Shalom horasma dihita saluhutna. Hatan debata di bagasan sadarion imana tarsurat di Sada Tesalonik 5 ayat 24 nama dok songonon. Hapo saddo ibana nama johamu sai pasauton nadui. Ido sahatna. Debatana tasopa ima debatana satia. Debatana mangaramoti bangsa Israel. Ido debata na mangaramoti hita. Sian sudut tu sudut nunga di patadahod debata dirina marhite na mangaramoti akkana porsea. Debata na marjaji tu si Abraham. Ido debata na pasauton akka janjina nang tuhita. Dilehod do anak na tu portibion asa mangulu hita. Dang dipadiri debata hita bahen sirimasan. Alay naing madapotan haluaon marhite sian anak na Tuhan Yesus. Ido nang tangiang ni si Paulus. Naing badia akka na porsea. Marsi paingotan jala masi pauliulian. Unang masadi martangiang. Huria Tesalonik majaga habadiaon. Naso hasurahan di haroro ni Tuhan Yesus Kristus. Haposad do Tuhan na majohita. Haposad do ibana di akka naong jinajihonna. Anggohita boy do muba di akka naong tajajihon. Alay anggo debata haposad do di dalanna. Songon halak na porsia hita tarjou asa setia mangulu mangihuton Tuhan Yesus di bagasan huason ito di parbadia. Asa mardami sonang hita rapon akka dongata. Molo adong dongata na tarrobung tanggung jawab ta do manugu. Asa malua sian hasusaan. Molo adong na tumatangis alani parsoryonna. Tanggung jawab ta do madongani. Mangalehon hata apul-apul, mangurupi akka nagali. Saluhut na taulahon ni ala sitiruod do dilehon debata tu hita. Debata na haposan ido na tasobba. Hita pe haposan ma dipajowon ni debata. Amen.
Debata mula ni saluhut asi-asi dohot asini roha. Nung salpu sadari di bagasan mingguon. Nunga di pamalupo gogokku, marhite na peak pamatakon di podomakku. Huingot saluhut akka padanmu, namadok ari naib baru imangulu naib baru. Atong pay baru matodiku, lehon magogoku, marhite sinodang nasyan ho. Di manogoton, hati hahehe ahu mangula ulawku. Sayang giat maaka ulaw na dinggan na hujalo huhut na huulahon. Mologaor pikiranon, homa na pamenakon. Asa tungpos nguluku, asa parnidaan ni hapor siawku toktong tuho. Lahomarnida haluaon naong pinasahatmu di bagasan Yesus Kristus Tuhaku. Amen.